Dumelang banake. Re la amogetse mo lapeng le mme wa me. Good day, hello. Oh my kids. Welcome to lapeng le mme wa me. Kajeno re tlo bala nane. E bitswa re ya sekolong rotlhe. Today we're going to read a story. It is called We All Go to School. Simuleng. Ke ya sekolong. I am going to school. Ke dula le Auntie. I sit with Auntie. Ben ke ntja ya ko sekolong. Ben is the school dog. Ben o rata go dula le Amo le Auntie. Ben likes to sit with Amo and Auntie. Re rata ntja Ben. We like Ben the dog. Ntja Ben e rata dijo tshegare tsa rona. Ben the dog likes our lunch. Ntja e rata go tshameka mo letsatsing. The dog loves playing in the sun. Ntja e rata go tshameka le rona. The dog likes to play with us. Re tabogela kwa beseng. We run for the bus. Nnyaa, Ben. Dintja ga di palame bese. No, Ben. No dogs allowed on the bus. That is the end of our story. Re feditse ka nane ya rona. A re boneng mafoko a ra ithutileng kajeko. Let's look at the words we learned today. O a tlola. He jumps. O a ja. He eats. O robetse. He sleeps. So we have them in Setswana and we have them in English. Go tlola, to jump. Go ja, to eat. O robetse. He sleeps. Well done, boys and girls. I hope you enjoyed our short story for today. Le dirile sentle kajeno. Ke solofela gore le ratile nane ya kajeno. Ke tla le bona ka moso gape. Salang sentle.